tiangwali gani asinge nchi yokoleta lingana ne Nyasae semambi yabono iga anyuma ntarare lingana ne Nyasae tiatoire bire bya singe nchi gosaba omocheru Nyasae na kira sura semambi na koba kira singe nchi yo motegereria no yoligereretie na sabiro buya bwa okangoleta lingana lya semambi yabona sabiro moiko yokendo monene bimiganda dinere andekero kende mokeri mamincha na bantu bao kalingani lirigo cho monete alito subore na lito chene lito kongie na lito igoro monene yebwe meganda bya murasinje buya bwao imyamanga Yesu Kristo na sabina kwege uyo mintone nande tigande telingana semambiye andekero kende nande nebire biyo monene Nyasae abiro mwegenwa atoire singe nchoko gwalingana liahe asemambiye igandige tigo kwana igoro yo wamatebora gatigati yerieta liao amone lieta yebirecha igatojo soma sigetabu kiamangana yebiro yelitangani inye alia kianda yo mintone nyuma tutara somaliri keli nabere ngomanyenga nonyena se ensemo kero mwana iboirwe bantongo tewalenga eliete lineliekerecha abere ingwe bolia sana nga ngieko goro muntago tabange liete neliekerecha lero iga omonene olwaliganirie ombekire ongere lingana lyaye semambeye egere nyale gokwana iguru yelieteli liko okobekerwa egero kwa iboirwe asamalika yago teba sigetabu ekyo malika go teba iga yabesi niga alenge namasikani ya manene kobwa aba muraba mwabo ina kamuruka yabesi ekiyagera amoibore tasobororo yabesi akarangere Nyasae bwa Abaisiraeli akabura onye ayendiria kwarenge gonsesenia nande ugareye obomenyo bwane nande okobo kwa okobe amona inche na ondende korwa asobororo tibo baisa konkora bubi Nyasae akamwanjira ayaganeti yomintone marikago tebanga aba muraba mwabomba arengo musacho yokurugu yabesi lakini lili kolia mwana tebanga engaki yoko iborwa ko musacho yabesi nyinaga ko muibora ekabaga gwetera senga kimbe ekabaga gwetera obokongu andegero keno bokongu bolingo bwarenge bomokunetere abeko nyalekana nga bokongu bo tigwa kunete musacha lakini omokungu moiborete bokongu bo kamubwata nasa manyingaye no saseri kobuliaye kabako na chororera akaigo bororo kare no mwana kabere to musigo yo akaigo bororo marikama na gotebanga nonya nabangi nakabago kolega siye bakamana koimuka gatebanga yaya elieta morangero mwana yo nigakoro kwa yabesi engencho yaye no bororo yo mitone egentuna de okwana semambi yabono ngelianga amalieta nari andekero kende kwa etwe malieta naro iru andekero kende otebanga na yebire chasenge nchekero ngolire buya ekero no moikonya sako na okwana na ncha semambi yabono ngelianga kerogolire buya no Yesu Kristo omo Nazareti oise kolire buya senge nchere nigarenge unique engencho atarenge monto kawaida oise ngize okobolia nga ndieta kia etu liekerecha nabura betontebia lakini amalikago tebaiga nga Nyasae asebire ebyo musubati okanyoro omwana oyo asenge nchime cyane no borobonge aregwetera nga kamana kumurokeri eta yabesi engencho yaye nga no bororo omwana akina karomoke akaba karomo ntomonene lakini nonye kabwa togoshika nonyonyore tememe miyakora nonyobete amono bogimo buya andegero kende asengenyo echibese nebinto binde lakini asoboro asobu mabwaye oboro nigo bwasimige twe wete asiri taetwe mitone amalika tebanga omomuro niga bwatogoshika engencho yaenga ebinto mbira bwate biarengo mogoshika sa muraba mwabo andegero kenda bego nyalekananga no monto somete buya andegero kenda bego nyalekananga omusacho yo nigare gokwana mangana bare koiwa andegero kenda bego nyalekananga omusacho yebe yabesi ere no monto bwate kibeza kinyinge ose nyinibo kine nyinge kolenda marikama ngotebanga asime yaye nabwa tobororo yo mitone
imeyo musacho yosikire nabamura bamwabo balikawa tabanga nabwa tobororo nobororo mwanya bantu tare kobonyara ororo ngano nyangi no moyibole tare konyara asenge nchere ni gasimegete nandaga kwana amangana asobu mabu musacho yo mintone nabe konyare kananga elieta kwa etwe ingwa etwe eliete nabantu bala ko elieteri igali bwate mana yae. Hallelujah, praise the Lord. Nabe konyare kananga elieteri kwa etwe elieteri ndi bwate meika yae naba bari gore anganga na soko ibura kwao nabe konyare kananga elieteri oganchira na liga so asense mu yomwana ne meike yo mintone nabe ko bwate omuntu Mikeo mintone na leo kubwatia na bekonyale kanange elieta kwalo kilo mwana annekeo keno muntu inigare ngomobe annekeo kene nigo muntu yare ngomorogi kwa mwana konyonge elieteli omwana onataba omorogi asige yale kiaye oikabaro batoko yo mintone kinda to kwa na semambi yabono marikago ntebya iga amangana na lenda to tebya dato ayumusacho yo ko yabesi ekerachi korora manganaya asenge njokini obero monto manene nigonta do kwana mono monto manene oyo twaliro komanya omonto manene onyare ko baga yara mena yara mabe igongo kwana mono mongina kwana mono mosacha semami yabono asenge njokwa berne birengera byao ebirengera byao byakiranire na Nyasae nabao kotumia eke omosacho yakina hagateba yaya nganeba nonya bansigete neba nonya basacha aba bagondoka nganjiri ncho monene neba bagoteba njiri njembuate imeyane igonyi gwetoborora mbororo oyo mintone mangana narata taiga ayunda tote yasemambi yabono kentige tangani musacho gachi korigereria hagateba ya tingorigereria mama yona chia sore mambi yabono oyo mintone ingoteba ngasa igore asobororo bogwetera andeke ke na senyomo yao andeke ke na sabana baba ochanda andeke ke no borogwao nigo borasejibesa andeke ke borogwao nigo borasamarwaire omone no ntomira semambi yabono ngamarika goteba iga omosacho otaire netasengina achigo kwana mona ngina marika maragonte bingo mosacho yo akamana komorigele Nyasae yo mintone byo byikira semambi yabono naretira mangana maya ngekora morigele Nyasae Nyasae bwemeganda omosacha gaonjoka hagateba yaya habakwanza na wanja ndete asoko ngamarieta yaramabe hakagenda bosibwa Nyasae oyo mintone keraikaso bosibwa Nyasae akamotebya Nyasae manganaya omintone ayunda dote yasebirebi nabe kunyare kanande gero kende nganonyi no kunyoma kwao emekanera ndegero kende okobwatia wetira seri etaliria kwarogeta abana bawo nabe kunyare kanabirita kwabarogete omuntu okwabarogete no muntu otari kurende nyoma yawo yaye nabe kunyare kanango omuntu kwabarogete no muntu andegero kende otabwate mama nyibonde omuntu otabwate maroro kwa mana konyangeri etakwa iro mwana oyo emeikeri ya mubwatire asengenjo chinguru njaro aselieta yo mitone malika oteba ngumusacho yakamana goteba akaira na gateba ya Nyasae iwa una malika oteba ekroto soma 10 ngaya besi akarangere Nyasae gwa Israeli oyo mitone inamanera igomo nantebye ngotebye ngakwabere okurangeria andekero kena marieta wakwanete andekero kena marieta kweta abana bawo ngana marieta yebirecha oyo mintone tiango tengo wa matemboro asemeka yenseye kubwate no nabana bawo kokubwate no nayo monyene aserieta lilikuwa etwe marika otebango musacho yo akarangere Nyasae gwa Israeli yo mintone na tomiro na Nyasae asemambia yabono nabe kunyareka na mangana le waeteire nabe kunyareka ne mechano ne waeteire nakikyagere Nyasae ntomire omusacho yabese gatena hagateba yaya injeti ya murangere Nyasae bwa Israeli asemambia yabono nabe kunyareka na marwairo bwate nabe kunyareka ne mechano waeteire omoneno ntomire ngotebenga yaya torigeria bakorangere tia marieta mabe
torigeria bako bagete ngano yari gitoko banyara rigeri Nyasae bwa Baiseri omusacho akamana goteba Nyasae agatebe Nyasae iga agatebe Nyasae akatebe Nyasae ikomi agoteba ngakarangiri Nyasae bwa Baiseri akabura onyaye ndiri kwarenge gonse senia ambeye mo musacho ni yausaba gusesenia oyo bitone nambeye mo omusacho ni yausaba gusesenia iyo eminetinga ogosesenia elieta liukali nyene nabokonyora lieteri indi bwatokuragelwa nabokonyora lieteri omuntu oyorokire ogotanga nekerecha ne lieta liakurogetwe weta gobwatekana likabwate mekeri omuntu rabeja kana omuntu yo chindaga chia muriete omuntu yo no muntu tare okora kende omuntu tabwate bomanyi bonde utabwate semichinde no muntu orenge igo gwetigete igo kwamana konyoranga aseriete linyene liachake kugobwate hoji okora kende tolikonyara hoji otema okore kengiri ofauru na senge njelieta omusacho yepesi akamurangiria Nyasae akamotebia onyendiri yarenge onseseni. Haleluya. Yomitone abantu bamenya sokurageliwa bantu bamenya samarageria asenge njo yelieta baetwe senge njo monto yo barogetwe no monto anegero keno koreta bayuli baebobe anekero kena bayuli bakamurageria na senge njo wakwanire liete lia soire amangana alia anyara kubwati omonto yo nabe konyarikana na bora segasi nabo kore mirimo lakini mirimo turi gokonya asenge ncho eliete lingori yagiragiriri marikama otebanga musacho yagasaba agatebyo monenenga onyendiri yale onsesenie namba ibere akamana motebyanga nainde ogaliye obumenyo bwane omitone abantu bagotara basiekire bantu bakorire bintu lakini bagiteire batabwatyo koigorerwa handekero kene wacha kegiasara handekero kene wacha kobonchoreria handekero kene wasomia bana abantu batenete mamincha asenge njo yelietaliria etwe monto yo tali gofauru omonto yo kinaore kano nyomire lakini one nyomo yaye tebwati morembe nonyene nka yaye tebwati morembe asenge njo yaki nigo bamusiegete bagatebanga oyo tabaza gofauru umusacho akama otebanga nando gali yobo menyo bwane nando kobe okwa okobe amona inche nando ndende korwa asoboro tibo baisago ngora bobe Nyasae akamwanjira aya aganetie yomitone umusacho yakamanya yomitone na chiasema bya bono omonero ntomire ngotebye iga ngamangana na leta togwende gosaba asenge ncho yeliete yorokire bakuriruka nelieta liegerecha umusacho yekiranga inia akagenda bosibwa Nyasae oyo mintone elieta liao elieta libakorogete nebwene tonyale kolisabera onyale welichena egero rusi kulwa semeika eliekobwatia egokobwatia yechindeli mintone musacho yagatena gatabanga yaya omone nonyendi yange buya nambe ye Moseseni namba ibero ogaleye obamenye bwane ye minetinga nonyole okore bintu byaye nigane okoya kabekire bitango mintone antumbale bakore bintu antumbale bakono no bonchoreria antumbale kende okonyola kwala chire nyomba kawa chagyo chago agache nyomba ya ikawasibeli into kawasibeli into none bintu byao byaberanza uyo miroro nasengeje yake nemeka yelieta iliyobogorete yo mintone abantu maro wanyanga kogenda negende wachakiro biashara hawa ikeshingi 500 no okunyara kuwanya kwina maega na senge njaki nigobekeire bitango omusacho yagateba yaya Nyasae omonene bwa Baiseri igo nasabire aye Nyasae gali omenyo bwane neke kwagalirio omenyo bwane onyare gonsesenia nokobe okwao kobe iguru yane umitone no saba Nyasae iliyo kobe okwa Nyasae kobe iguru yao ngokorende kurwa sobo bobu neke wakorende kurwa sobo bobu amarika otebanga iliyo Nyasae akamwa ya pesi uno saba kwa rengi oyo mitone tiango tebi ngano nyina se Biblia abasacha abange
osoko morigereria Ibrahim ni gakoro kwa Abraham asengenjo yake niga bwate mekanero yarenge eliete lingori yarenge eliete limo ndiale konyara gobogoria masine Nyasae nekero Nyasae agosene Ibrahim akamuruka Abraham asengenjo yaye erebono eliete lya mwanjere kobogoria yaramange nabe konyara kana elietoire eliete liebire ligo chanda asemambi yabono omoneno ntomire nogo semelioko ngakora murangeri Nyasae nago sesenie nekera lago sesenie agari yo menyo wao nekera agari yo menyo bwao nyobokobe okwaye nkobe igoro yao okore neguru asobobe na ndokurusie asobororo buryo gwetera yo mentone pia mona ndembi ya mona singi chemambi yabono na singi njolinga ndiri kwa igure ya seriete liliao netakiro sabe na kulichena asenge njo kuyatana kurwa semeka yejizokoro ibakoro kwa ngemeka yebirecha pia mona ndembi ya mono tiro mona Nyasago senye asenge njo Nyasae otoire obuyobo egere tuzanga monae samarietane ni ngoro kwa Apostle Edwin kiriago Nyamera ase kanisa ya Getare lige naiga Osongo Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry nongo kolegas na umone no bero muya inamba ya yesimi ni yere 07 28 74 77 93 abo wako mungina nabo wako mugaka asenge ncho kumanyamangana ya mono emekeye egere nyare kurwa sesemo yao na bana babanyoro morembe na sebara so nyumo chabo tibachandeka singe jamalietaya chingurunjiro na bachiko bwatia na yasiri dali yeso pia mona ndimbi mono tiangiri bageli singe chogo saba asenge chandeke kende antombale bayure litinganeli atebe nga pastor maini lieteli na rogetwe nono kona ko echiwongo gechiwa na singe jo lieteli muntu yo niga kagechigwe sana tigasaba monaye egero mone Nyasae anyale okubwatesia tata seri etali ya Yesu Kristo omonene bwimeganda wakwana mona inche talingo bwa matemboro gatigati yelietalige sako elieteli lyebirecha amono muntu Nyasae na yapesi emeke yoborya mu bwatetie ekamuchana wigakalo omuntu omonene kolinde kiratwale tobumanyi agacha sura kalira omonene ukamusesenia Nyasae ukagale yo menyo bwaye nakubwa mono mono gobe kwa ukabaigoro yaye omonene ukamwire ne munugwa ni kwa arenge Nyasae bwemeganda Musa chanare mongina nare Nyasae bwanga ikira sinjo elietaro getwe asebire byo mone bwa Israeli na bwatire meke ya silitaria Yesu na kunyesiba Nyasae na gusiburo muntu oyo bono elietaria Nyasae na bekira manyinkao erali chene ere Nyasae bwemeganda nera nyoro gusizenia buna ya pesa nyoro gusizenia bya muno tata zenyo wako na muna bantu bao imya manja so Kristo na sebina kugena tigo mone na gusizenie nanda komentere chinguru kaba mona intwe singe Nyasae na watobu ya monae amen. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi
omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe umurubrio bwemisa Jumapili onye toikiraniti misa omwancha omurigereria Ndizi TV obwansu bwomogusi kabamo na inche kila Jumapili asomoroberio bwa emisa Jumapili togochakira chinsa 10 mpaka enseyamo tigatwegokie asamatera yogo kunenkoro ringana ryogo segeta tosome ringana rya Nyasae tweriganie alafu ali twegera litukerio tonyare kuyabwatia chinga kichonsi aseigo na bariganirie kila Jumapili gochakira chinsa 10 chia Maragoba goikenseyemo kere Jumapili na Joseph Mokogoti ime ya Ndizi TV inyura nemisa Jumapili gochakira chinsa 10 mpaka enseyemo ya Maragoba tomocha koba amonai kire mambia yama tuko wiki gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chia mambia goika chinsa isato ime ya Ndizi TV Una botambe to gochakeri ritkuliao ase ogwansu to medena manga koraganire ritkulie goro no tuko bogima konde bone mambia ni go to kwarigania ase morobiri ogwe ensaki mete sara no mete ensaki mete na mugasogete mete mambia no mada tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki mete ne bwate vitamdi ne bwate ona intwe manjo muriya lintura gotika maiga imana tuno to ko vitamdi gete vitamin D murubrio no yomo Boka ugochakia na kurosa litukuliao asenjire ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera bneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota kirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora mogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie ime ya Ndizi TV Ndizi TV obwansu bwomogusi
Biyake gima omwanchi umurigeria mambia bono igato gukwarigania ime ya Ndizi TV omorobile nensakia unatwachakire litukeriga ngagetengwa nyora amasisene buna omorandi abanyari ko bagagukorandire emambia bono iga nigo togukwira libageriga lia bene gukwarigaria ase omorobile wensakia nabo igo buna Nyasae anyari ko bakagotwanchira litukeriga lia rero na mange twakwariganire tukomanye nare yale asa magazeti alero litukolia rero inyora omugeni bwe litukongo chali chikoraga chinsa eyemone nusu abasi togo chikokwanera igoro yobo chen kurugale se clinic yate nasha sabo clinic nabo igona mange twakwariganire asa magazeti chinga kitoroche abarwanereri abale ebirundo chinga kicyabanyolire nigo bale ebirunda sokane kibona banyere kwa bagwika chinsemo nabo igo gweyakera ekoko asokane kibona banyere kwa bakwenyorera obobu yasobo chole bonene bole bosi korende abarai nabo igo abateneneri bechidini nigo besokire na korandia omulembe ase chinsemo habose bakobasaba anene mono abasite banyare kwa bagotume kwa bobe chinga kichiga chia siasa nigo banyare kwa bagotabuna amagenderero gose siasa chibura buru nigo chikonyara kwa chireni amagenderero maga chinsemo chiri chia Facebook na bagotanyara gwetera Ndizi TV News chingero na bago chinsemo chiri chia YouTube na bagotanyara gwetera Ndizi TV News as chinsemo chia website na bagotanyara gwetera www.ndizitv.or.ke igo mwancho mulgeria na bagototebinga ikwa bokire kuronga kyogendete ngaki holiday yawe yarenge igoro ngagetwa kole holiday yari tukolia rera abantu ne kebago banyarire ko bakoira nagochi ibona bagotatenga yando nsito kwatete ko amashabike ito makongo kabisa ko chinsemo chicha team diaspora bakoragwa no munyakerugo Kennedy Kisemba nibo basoire meyo morobele bona mambia amashabike ito CP ko county 001 Nairobi ko chinsemo chicha Cliffy no bare meyo morobele abo igo amashabike ita matingu ko ruorogongo rwagusina inunto ko beba so meyo morobele eretaria ne Frida Kerubo mwanjo marire Nigeria ne Brighton Magoli karoto semerete bina kwa bo kirubia nale kwa soire meyo morobele karori ritukuria chumaine lige Nyasae twanjeire karori jitariki 12 moti nyino yoga 5 na kabere mwaka wa 2022 karotro chama tukaendete kumnyoka mono wasomwako yo igatro jinanko erole karabarai abakenya bandete kwere no jasobo choryo bonne bu mwaka oyo iga no iriri bagali abene ukwariane asinjira ya bene ozo asumuru birwensa keyengiye kabisa litukuniria chumene nago tebi karori jitari kichingiya tuterite matuke 25 nabere gocha sobo choryo bonne bu mwaka oyo iga karotro chabarai bandete kwariania abakenya bandete kwere no jasobo choryo bonne bu mwaka oyo wigi kyombekirike bochoryo mone jimbebe IBC ntwaro jige korali bene buna na kero kirobereirie ginango chikirigo korobo chori asinjira yo bwene no bwasyo kona mange tu akwari niri asema mbia boniga togote buna ikaranzo ikelinde onyare go konyamanya na araya tu akwari niri nirona na kwanyo tamangana mayikurudi tukurigoro na arora semesa na arora semesa ya bono mambia kerto chikote bina na araria tikuri tukurigoro na araria tikobutkoima goika bone mambia bone wono tukuira sama gaseti torre na ari airobuli tekero mono siasa yagendete kumurekerwa bana siasa kerwanda kukwana mangana siasa na bakenya kwirobuli na gotebiri twiriri bari abana ukwariania nyaroko koba as TV yao togosemi na ugorozera litukuria kiagrans esa akenere gocha litukuria twagotebira raria agojo korekane na arobiri ujo korekane litukurero na bagonyore mesangaro kera asinsemo igo igano tukurosira litukuria twalichaka senjera endonge mambingia Nyasae atwanjire okabamo na into bwateta kabisa toskusikusukani goretirwa mange bana butambi ko gotebi tokubugori TV ya karota tukwenda sikiba okyao na kingote bina genda kuika sensemeli ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News boga sensemeli ya Facebook tonyore Ndizi TV News chingero boga sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News yonya chingaki to tweet @Ndizi TV News boga kerengeli kyanga kikwa bogire na kikwa robereri tukuria oni otoka konyora gwetera se namba yera skini ya urabu no gotoma uchumbe ya nyinge wathina kwa bokire na ande kwerobereri tukuria gasenjira endonga mashabiki tonzi timu apana kosa timu diaspora Team Jesus Jones to irili bagalia bene kubariania asomoro berwensa kiabona mabiyore magaye kamera kwene kimna mariogi nejibi chago jira senjira ya bene nigakorogwa John Kebati na njibuna botambiriane Brighton Makoli
ingosoa ase Facebook page yane nindo chembara roba nyari ko bagosoa somorobilio bagoteba ngano bare imeyensa kia bono mambia siproso pio korichinse mwachirichia Qatar ni ganyarire ko bakago soa imeyo morobilio bono mambia agoteba nonde ninganyete amagazeti eri tukoria rero linde mumanye na ari nyarire ko bakago korekan Dennis Kenyanya korichinse mwachirichia thika no ale imeyo morobilio esimba nyaimo korichinse mwachirichia Nyacheki agoteba komo baka omoelio Sara mukira kurichinse mwachirichia South B agoteba omorobele bwensakia mbiogocha no tole amo trufosa kwambuka kurichinse mwachirichia Masimba agoteba omorobele bwensakia tigogenderere igo Jerry Ramson kurichinse mwachiri chungo agoteba nonde imeyo morobele Sagana Philemon kurichinse mwachirichia Aria Sibo agoteba komo baka omoelio isoke mwa kurichinse mwachirichia Reisoe agoteba no tole amo Maclean kwambuka kurichinse mwachirichia Nairobi no wale imeyo morobele Honorable Brian Ongoba agoteba no tole amo togenderere igo Dorothy Monyenchenya Kiramba agoteba komo baka umwele Hegera ngora chekia sensema ya nene na sefe fan page buku ya Facebook ya nene korana simini ya tuti ni kaoteana pamoja kabisa kutoka eneo ya Nyamira County kaoteana wale imeyo morobeli obokire buya keri esteri kaoteana nkuru chinze mojirija obasi nyaboterere amorioka na mamumu abo Mary Nyarangi na Habi na Habi Ibrahim na Habana Clinton na Afani na Brighton ingeri esteri kaoteana maiga mamumu abo Mary Nyarangi na omugako Ibrahim na Habana Clinton na Afani agoteabuna na Brighton baso imeyumurobeli bwensa kya bono mambia eriche nyankwanga agoteabana nje na soire memorable kromukuma kirejesta na nje makina na onde present ratemo bono vas mugaka agoteana kuchinse mochiricha na Kuru City agoteana Bahati Maidi Disa Aero no onde imeyumurobeli kabisa na nje na abokire Diana Nyabate agoteana my mom mamu abo Penina Clement na imeyumurobeli yone nsemeli ya kitutu masaba nara kurukuna Sinte Nyaboke agoteabana soire imeyumurobeli bwensa kya bono mambia piotoli maybe kwambuka ni gaoteabana na osoire imeyumurobeli bwensa kya bono mambia otena bwa kirubiyeno ensege kendete ni gobacha kiritiko lyabasenjera endonge nyaega fena nera otena taratu maiga no ali imeyumurobeli bwensa kya bono mambia otena tiga maiga bachere mwensi erinde mobwatie emirobeli yensa kya bono mambia mbia mono umwanchumulire gendera gutobwatia sensemeli yemitandao twagotebunekera otorigia sensemo ya Facebook ni otorigina Ndizi TV Chingero igaro igomono oyo marieta Ndizi TV News Chingero goikori kamarieta yuane induma gotonyora ko ikase beche yo like yo beche kabisa ya Facebook ende tonyara kogenda kubwati mirubirita senjera ya bene twotebuna asensemeli ya Facebook ni gotonyora na Ndizi TV News Chingero karkwali kira malita yugo kwasoira sensemeli ende ya Facebook kwatonyora senjera ya bene sensemeli ya YouTube yero buna botame gotonyora Ndizi TV News karwa kira ali nabo subscribe kwagenda ko batali none kengere kwabeka ekero murobiri bwensa kyo chakiro ko manyina aya Ndizi TV nande ya chakiro murobiri bwensa kya asensemeli ya Twitter nabo tonyora @Ndizi TV News karko bataji kakchao nabo to Twitter asensemeli boga se nambe yera seskini yao nereka kolemeremo nabo to tumera uchumbe yao twanyora senjera ya bene kwatenga kikwabogira kiroberi koliao butamira ngo tayitorena kora luto darasa chobis cheito na boto darasa nsemo ya embassy enga yigotoka embassy etari ya Nairobi mwanju muliria embassy ni ya Kisii County yo tonyora nsemo ya Nyamataro osukebosi yake go mnya tonyora nsemo embassy ase barenene ya Kisii Nyakoya buno togotoka samagacha new president apartment kerwa tari we kiroro na boto kwana no ine biashara bya kerota kete bikere abamenyi be county ya Kisii go sase bali botakete bibekere otwakore na senjira ya bene kaba munente go ingoligereria ase epage ya timu sakya ni gondoche mkongojo Cyrus agoteba kurwa omokobo sansa tundi kama kawaida Dan korichinse machirichia Texas agoteba nonde meyo morobelio Prince Kenya korichinse machirichia South B agoteba tuned in baka omoelio nabayigo Jared Soe agoteba farasi kurwa Gisusu ward
noare nere imeyomorobiri agoteba tuned ngwaneri abantu bage susu bonsi Jemi mantabo koruchinse mochiri chia madare agoteba tuned dani hadi tamati ndomera maiga gochirio chungo nabo igo ikenye Edward koruchinse mochiri chia Embakasi agoteba nonde imeyomorobiri Rafael Maranga from Embakasi East Utawala tuned in send me amaiga to abantu bari ochungo and mwagetenga family at large Nelson Onsombi agoteba noale imeyomorobiri korwa Kisi Nyancho Masimi yogo korchinse mochircheli chungwa agateba noali imeyomorobiri Omajumureri tosuka tidorana kwa kasense media ndi studio andra kutuma ujumbe yato tenga kyobogo de konde tigatora siomi asense media studio roto yanta kwere ngo chasa magaseti yemambi yabona Ndizi TV obwansu bw'omugusi omulirya bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ly'obwonchorya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abalirya kurwa chikaunti isano na ibire ekyo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryotogwekere gose otutalire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe company ya Davis and Shatliff nigo yakorentire kimashini ao shekerero ekyo gutumika simirimo yawo asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni bali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebyabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enoti isano nebire enoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shatliff angoyo bokori imirimo bwaho asogotumika kimashini chekerero Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikirondekerene nagokorentera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ine
aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria oganitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngo kora tore vehicle branding gati ayande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobosongo ayegonsi pi nigoko yanyora aseri gori lya mubuko tostarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaralia baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi. Kurwa somo timoko yumanj mulini to kwero ikasa magazeti yeli tukurera torena rali hiro bali tekrombate gazeti ya The Standard Nigombate e gazeti ya Daily Nation ase gazeti ya The Standard li tukurera ni gemuregerete igoro yo bachori bumwa ko yiga hekero abarai bali bakuri igoro ekanene ane no murai bekia magiodium no murai bekia makia UDA William Ruto yarekanene buna ni go bandate kuminyokani mono ase ogoira chikura chumwa ko yekorengana no roboti roboto getu na tiva abuli tukurigoro ni yarekanene ni go bale kwa pega gose ni go bara ange mono kiroyomo ni gare anga soyonde asogo chikuira chikure jikorengana no roboti oruo ni go muraiwe kiama gyodium rera murudinga atanga ine ase 42% gose meronke nena ibere ase mia asakobwatiwa no muraiwe kiama kya UDO yora somo bwa Kenya kwanza ase meronke 3 na kianda ase bono babwana ine ji percentage sato choka asobo chori bonne bole bosio igo chori bwaro korudit ko lero muraiwe kiama kya ODM yora somo bwa simiro moja osugo ruke bende yo bwa simiro moja na erore ko bomurai bwense ya Kenya kara kubwatiwa no murai we kiama kya UDA murai we kiama kya UDA na ndoro mo konyi murai bwense Dr. William Ruto korenga no mori kibuga seti nigo ali getebuna nigo bandata kominyokani mono anene ekero kiro yo mandata koligi o maarufu gose konyora chikora kulwasi nsemo chense ito ya Kenya nene buno murai we kiama kya UDA niga endata kominyokani mono na kwena kibuna orgongorwa erwa Nyanza ni gordo ko stronghold yaye gose ni ga chikonya chikura chinyike korwa sense mere kero muraibe kiama kya UDA William Ruto nera endete ko ene kibuna ensemeli ya Rift Valley ngotikalere koba enkome yaye aseba igo bandete kominyokanie asensemeli ya Mount Kenya onyero buna bara ya bonzi ni go baruseti abakonyi baba sensemeli ya Mount Kenya igo bone ensemeli ne endete kumurekera mono na kwena kibuna ingogo chikobu murai ekero bago chikoba boiga roboto getu nigoro chikante buna aba Kenya mbade bataramua ngo bago chikwa chikura Raila Amolo Odinga William Ruto wacha koya maure igo ba Kenya mbade batara decide go ikaboniga kero muri go site ate abuna ababere baise go sukuma mono na ko det na go chinji birengererio bya bali batara rengere ngo bago chikwa kera chikura nabo oyo mako nyorana oire umarufu erigoro mono boigo wacha koya na murekeire asepichi jintangani ekeronere akonyora umarufu gusanya ade konyora agakumenyekana mona sensemeli ya Rift amo na Mount Kenya igo okoranga roboti oro tebrena Roots Party presidential candidate niga endete kukini birengera byaye gosiniga endete kukini birengo byaye byo konyora chikura ekraba Kenya barorekana na baro bachakire kumwanja mono mangana indu chukunyarira sebeja gatano na kabere niga beja
gatano nomo na gatano kabiri ndetomanye asoboime buna region kejitangaine na ndingotangene kurwa sinsemo awa ina rero burta sebeji sebeji tangani ya testana libege beji ine morekrete igoro yekina gya songo kelia nene kelia nyateka kotikwe meremo oseko ba imbiji tiko mugabana bwe county ya Nairobi niko bono ekine kechikogendera asiki kambere kanene gense yetu ya Kenya Supreme Court elikwene kebuna ningi kyochkorera ase ekina kebwadere songo igoro ya impeachment yamangana into chikonyarigireri ase beji ya gatano egasedi ya testana libege beji entanga nemurikede na kibono Safaricom company ya Safaricom etigarite koba company yetenenete mono gose ebwate birengo byaye byigoro mono kuno muri gazeti aligete asimuntu bekanyamero na Safaricom remains top brand yani Safaricom nero ere brand asense yitu ya Kenya egerendete gukora obunjururi anene asense meli yo aya communication go sense meli yo boerani ayuna ato chikureria asegazeti ya standard asebo igumuri kiyamuri kerete buna engana ya portion gose engana yo cruise abolito senseri ya America ngaki ruling yigo chokorekana sense meli ya America na ki ego chikuirira go senki inki impact kibwate go sembirengo kibwate go cha sense yeito ya Kenya mangana yu tuchikunyarigireria CBJ 15 nomo na 12 gaseti ne ya standard ayuna iro borto kone nichikuigora go chime yarine ngosomere asobugari ingorigereria egazeti ya Daily Nation ase page yendangani nindoche engana ya nyareko bagekoigwo oboltogari ase ritukore igoro abarwaniriri be county beo kirgo kyo governor ime county ya Nairobi banyate kwa bagotwara chingwana chabene ase Catholic University of East Africa ime yomocho Nairobi ningondoche chibiche chabarwaniriri abo ase toroche Johnson Sakaja yokoranire kirgo kyo gwetera ekyamagia UDA nabo igom igate Polka pokoranire kirgo kyo gwetera ekyamagia Jubilee nabo igo koruchinse mochinde nindoche Esther Waringa oyore independent candidate Nancy Wambui gwetera ekyamagia Usawa nabaigo Haman Griwal gwetera ekyamagia Safina Kenneth Nyamwamu gwetera ekyamagia UPA litkole igoro nigo o moichano omachetiko bagabwa sekwerende ase dipediyo abo ase Johnson Sakaja anyatako bagakonyoro akekonendekera ika aigete nigo banyatako ba amaboli kago ichererana ase Polycarp Igade ariko nyarako bagakobolia igoro ye certificate chayo se degree chaye asa tebetebnani gabwate degree elefek amangana yonto chiko yarigerelia ase page ya gatano na kabere boigo ase page yentangani nigo toroche ebicha yo moraibense Uhuru Kenyatta abase omuliki we gazeti yo anyareko bagakumurikira engane ya sagatabuna nigo esegi anyareko bagekorokana ase serikali ya Uhuru nabaigo nigatebiruna niga matuka tigaire 25 nabere ase chingaki Uhuru abanete koru ase obugambi baigo nigo ababisa koru ase serikali banyareko babako bakwamerane ase bagotabuna nigo botutukani banyareko abakobera ase serikali yo ase amajukumu ali banyatako wa ime serikali banyatiko babako yikirane kone obwatikana n'ikisegi cyanyatako bachikororokana gawe amangana yo nigo tochiko yamulikira ase page ye 10 baiga ase page yo entangani nigo toroche ebicha yo moskera ila odinga na baigo ebicha ya William Ruto ase omuriki be gazeti anyareko bagakumurikira engana ya Tifa Paul sekere yareko kora obutuki bwabo nigakoro kibna moskera ila odinga nigo atangaine ase 42% na bigo William Ruto nero yo kabere nigakumubwatia na 39% baigo nigo wajakoya akobwati na 4% na baigo 10% bara amwani ngobago chikwakira chikura na baigo 5% mbachiti correspond ayona mange ndoyerigirire ase page ya kane Ekarango kirene asegazeti ya the standard ni ngo gwera wikase bijaga tuye murekirete na chinyangi chekerera go chinyangi che nyangi erige koro na kyaja grekoire enjera engia nene kero muri gwaseti murekirete bunenga ki eri ngoro nyangi cheke koro ni go chitare go twara amangana mange go chitare go twara tengo chitare go twara raksari yani ebintu byekerera kolende ni bono yaro rekende buna chinyangi chekerero ni go kyaja gretwara mu musomo nene ekero abanta bange bakora chinyangi yuze kwa somera igore muri
gazeti nki arengete ko kwanda ko nyange juche gekoro na traditional weddings na boko nyerigeria sebiche gatatu omurekere omanyena enyangi yekerero nyangi yekerero niri yegekoro traditional meti nyangi je traditional kiriji okorwa segekoro nandi nyangi jiro chia kanisa nandi nyangi jiro okorra odizi kurende enyangi nere yegekoro igote kwa somero manyena ngakichi arenge ngakeria kanande boniga na kichi kinde birengo bya ni go somera sebeji ya gatatu kero kukwira wikasi gazeti ya kane neri murekere amasomo gose ensemeri education ekero mugwasiri Bujisemi Professor George Magwa arengase county ya Kisii litukurigoro asibiji ya kanini na murekirororo ekeribija ya kirabu akarigo interactive sawo kwanira abana beskuru ya kereri y'abanyaruka ya kereri ase county ya Kisii aseba igoma kwa bona nyaretiga kuburi abarimu abanene kerabano kiwa bakwira nji skuru bajage tukira siri tukurigoro na lerangwire na bari kerabata yatuna ya mora seri abana gochika kerobata bwa die school fees go sebatikare di bese beriba kwa kanda school fees kerate yatuna ya Ngenya ya motole kiro monto na rocho chuminga ki egende tega kabori aborokiwa bejskuru aho ane nabatende bejskuru ji principal na ba teacher go gwene kibuna ambali go seri abana go chika ekero bachire boigo mugwasiri bubole mugwasiri oyumaga wana rotege kurege tindi go chi ase bali bakurumire ekindemero cye gisukuru kerate tubune serikali terarara nigo ere nigerigere tibuna ambali bajagiro kuruma amaremo yeskuru igagate kurege tindi akaburi abakenya batige koiba maremo yegisukuru boigomo natetabuna serikali nende kobikimero bya bene kwene kibuna ebras bya CBC nkwaga chubire elinde koirira umuroberio CBC ze junior secondary school ngo chikirgo chaka ekero omwaka onde yoni natetabuna oyeno ro mwaka bwo kwene kibuna CBC ngo implement gwere asoko beka imiroberio awa gotagwa somera mangana ayo nigo ko yasoma asebechi yakane ayo nigara asebechi yakane nara kongira go ikase chumbe tumira sense meli ya YouTube ya ito ya Ndizi TV News ase Kennedy Gisemba oyi ole dishabikirito linene oyi ole nyakero o team diaspora otena bwa kire God bless you all. Ni gakoganeri bali bakwenda gisukuru wishing safe travelers to all students traveling to school for a new term yani gakoganeri aborokiwa bonsi bali bakwenda na sikuru esabali yabengia abairane buya boigo dankani gesusu watching you from Kisii aote aba no aleme yomorobelio neraturire dube bano Ken Gisemba asokuwishali abana bonsi bali bakwenda na sikuru akwate abana batare buya travelers buya nanito tokote abana abagendi bechigali kurwa ensa kibona ambia ene kibiyana ngo kigali ngo jigende murebuya karabana bakwirina go cyase skuru ngwire ni wikase beje yakane ne murekete bunanga ki university ya Mount Kenya bono yaja kire kobe kemerobeli emiya erigire kwenda kibuna amangana research ngo korwa sensible innovation osebinto byekerero ngo mukibere ebirengo byekerero osebinto kosomerwa rora senjira engia kolengano muri wese dina murekete buna ubwaga jobo bwe research center nigerajo konya aboroki wasense meli kwena kibuna ngokora barobutuki boysaine ase binto awo boigo ase university eri ya nemurikirene university ya stake nemurikire buna nero nigo yachakire kwigeria abana na konyora internship opportunities go se ase jinsemo aho eri kwena kibuna barungu kini bale ebirengo bya masomo asense yeito ya Kenya na ase bakogenda yunara murikire ase bechi ya kane ya gatano nili murekere digoro ya songo impeachment ya inga kigendede osinga kiyo sko just Supreme Court ili ajikomanya buna ngaki akoirira ikina kiya osinga kiyo chikonajo kulingana nekine Kenya de ose songo niga file dikine kiyo kero high court yana jete ose court of pay yana jete kina kiya kiyo kumurusha bisi songo agasuka goika ase Supreme Court ili bone kina kiya chikotokarero kimanya buna niga rusitiwa bisi dichikorta wate tugo sidi chikondia watu tiu igobone kina kiani okechikoendera ase Supreme Court abo igo ase semeyo bejeine songo nigalire gote abuna tara kumoyo asochkurie kero kya Mombasa kwa bombo gabana bwe county ya Mombasa nigatete buna injina onde tinda kumoyo nekigambero nganyete kengeteri buna nja nsoe para nja ikurigichikore gote bwa somera mangana ayo nigarase beje ya gatano gaseti ne ya standard Ngoliria egazeti ya Daily Nation page ya kabere na boigo ya gatatu nigo umuliki we gazeti ya mulikire buna
bono nigo abasacha nabo igo babonete gosoka na gwekwanera eng'ana yokorusi amarito buna botambe nigo eng'ana yanyare ko bagigotigerwa abasubati abo ase banyare ko bagokwana n'abana babo korende muri kibe gazeti ni ganyare ko bakagotabuna chinga kechiga nigo abasacha nabaro babonete wesona nigati ase ogokwanera eng'ana yokorengana no botuki nigo bokora kibuna abana be myaka emeke korwese egati emyaka 15 wike emyaka 19 nigo bakonyara ko bakonyora amarito abose baikire 14 million ase bakonyara ko bakonyora amarito chinga kichabo kitaraika use batari banga konyora amaritayo eyu yagerera bakonyara ko bakorusia amaritayo nigo umuri kibigazeti yanyare ko bakagote abono abortion nige bwenete gukwanerwa eitari ngane emoro issue ne bwenete ko ba public health issue ase bagochikogani gukwanera abana banyaruka ase okwane kibuna banyalya ko babagwetanga korwa ase amarito amapema korinde nigo bagote abuna abana banyaruka mbali gwanja konyora amaritayo korinde nigo bagochibanyara ko benyora ase batari gotumika ebintu byekerero elinde konyara ko bagwetanga korwa ase amaritayo bego niganyare ko bagagote kakogania abasacha gosoa ange nabo igo gusuka ange gochia ase abana babo elinde ko bakwanera chinjira baranyare ko babagwetanga kugotaka gwesomera amang'ana yo nabo koyenyora ase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabiri nabo igo ne ya gatatu ngoso ase page ya kane nabo igo ya gatano ni ndoche kiombekeria Tifa Pulse buna Kenya to bakigokora obotuki ase Raila Odinga nyare ko bagakoro kigotangana nabo igo gakobwatigwa na omosikeruto korengana no botuki nigo bagote buna kero gochora omokonyo wose running mate gochangiere ngaki abantu bagarachi gokwa chikura gusena ki abantu barachi kobosira bana korengana no muri kibigazeti ni gagote buna Raila Odinga nyata ko bakagochora omosubati koba omokonyo ye nigo abantu banyare ko babagwesokia nabo igo komosira ase obochori obonene bole bose boiga ase gazeti yo nigo Raila bonaiga anyare ko bakago kwanera omosike ruto gose omwamereri oye asa komote gose ase chisegi chia kisiasa chenyere ko bachiko enekigwa ase chinseme chia se bakorwanira nsemoki barachikonyara ko babakonyora obwe inyora ase chinsemo chiri chia western nigo bagoteba ase Musalia Mudavadi arete nigo bagatanga nigo bagosira obomo bwa Kenya Kwanza Alliance korende Raila Odinga niganyare ko bagakomo mochiga komote yuna nigo abantu bechinsemo chiri bamuire na azimio la moja bagosira gotaka konyorera amang'ana yo nabagwesomera egazeti ya Daily Nation page ne ya kane nabayigo ya gatano Ekarango kwere gasi ya tistano nande page ya gatano nomone muri kirete igoro ya Raila na Ruto igoro ye contest gusina kibandete ko gotwara umarufu yabo ya soko ligichikura kuna no muri kibasete na ligete buna imagine gose okubwana noko isato percentage gose isata semia nigo korerere bonsi bakoromokia ilikwene kuna nguska bari gochibosyo kuna no muri kibasete amurikete buna Raila ni gabwate 42 ase emia ase Ruto abwate 33 na kianda ase emia murikiwa site kama kubori buna aba batara decide barange 10% yose bare 10% inki umurai 10% yaba inki bara yabata girokora eli wafuidera elanov bawate abuna 10% yaba baise ko boro boy komwelio na Kenya ondete rochko bomobui ase ntunde ntangani yabona murikiwa site atana gwetanga ko gutwarira no fa sensitu ya Kenya goikabara yababere batangaine nyiro na bakuburi birogo mbane bale kolende batangaine mbabere Ruto na Raila Odinga muri kagate abuna goikaba kole mokia inde bana kipina 10% yedi ya undecided ose bali batara chora ngo bajokera chikura ba chodire ningo bagoji wakera chikura kolengana no muri gwaseti na muri kagate buna Ruto nigo agendete konyora umarufu ya sensemeri ya Mount Kenya ekero Raila nera endete kumnyoka mono anene kra chorto mokonyo ekorwa senseme yo matakarwa nanda kaba omosubati go muri gwaseti na muri kagate bunanga kikiombe goseki kikiombe korgane kiombe ya Trends and Insights Africa TV Kenya tukego so roboti ruwa na chikura cyari gwakurero umurayibu kema yudi murera Odinga na rogo tangana asijikura meronkene na ibere ase emia asaba Kenya bari bachuwaga chikuru nyiro nera Chester yo mwakoyo nigebwate osaba kwechikura bo mwakoyo nigo bare chimilioni meronkebere
enuguteyemo asaba Kenya nabo guchwesoki gwaka chikura gusina barasere chest eriyo agachikura igomuri gweseti namurikire tabu chinsemo awa ngotangaine buna bono Odinga Karua asensemeli ya Central nigo babwate percentage ya 20 aseruto gashagwa bono babwate percentage gose 50 no mona isato asemia wajakoya nigandete gukina keraikire inye asemia bali batara decide asensemeli ya Central nigo bari kominemo asemia bali bataruete kende batana barabuo bose bakirete nigo bali babe ibere asemia turaria asensemeli ya Mount Kenya Raila nigo kurengana muri gwese niga bwate 24 aseruto gashagwa babwate 50 na isato ase emia igo oisekurieri ayina arara ase gaseti yebeje gatano nomo nabugwe somera sobugare omanyena kayumurai ori go support gusori go sira tagete nere gwesira elinda askuji gosio asebeje gatano kabere nige muri kirete na wajakoya George wajakoya chikura na bara chikonyora chikura gwetania chiribu 800,000 asensi ito ya Kenya ekero aise kugendra buna agendrete igoro chobuna wajakoya nabo araike emilioni yemo ekero Roboti roboto getu buna nere nigandete gukinia ebirengo byaye byo kumanyikana asense ya ito ya Kenya yuna bugwe somera asebeji ya gatano na kabere ebeji gatano atatu ngiye kwana gose ebeji gatano atatu kurengana muri gwese nigamurikete ningeragere ekiama GODM getabwati gose etari swapet yani montatari swapet bune karairu anoma etekiama GODM kero monta kairu ticket anasorongorwa Nyanza niga kamanyiru na erebu itire gechararo kurindo muri gwese niga murigete buna ningiye kwirira bali bakuriye biruga somwa koyo gwetera sekiama gia ODM boniga batari swapet asensemo ya Nyanza nonye bagusirwa no muraibu ekiama GODM Raila Odinga iradizuanga na murikeire uyo kurigero kibugavana ase county ya Mabei James Orengo na murikeiro yokuriye kirogo kyobugabana nera sensemo ya Siaya ojira yako Oburu Odinga uyore mumuro mwaboraira na murikeire Nicholas Gumbo Evans Kidero mbamurikeire ekero egotebukana na barabuni go bakominyokani na aba babwate ticket cha ODM asichinsemo cha Nyanza igotegwa somera buna na ODM etabwati gose umuntu irwe ticket etabwati swabet gose atabwati gose mero singo bwale ningo kwanyora sebeja gatano gatatu gaseti ne ya standard ngoliria egazeti ya Daily Nation page ne ya gatano na limo nabaigo gatano na kabere nigondoche omuriki be gazeti iyo anyere ko bagako murikira naki ekyombe tenere tabachali ne chimbebe IEBC kyanyere ko bage kwerobelia anene mono chinga kichiga tuligireti obachali banene litkuligoro nigo banyata ko bagotwara egeikaro imeyo mochi o Nairobi abo aseba kwandirete amange ngaki bago chikorobelia na kibago chigokora obachali banene bole bosio baigo nigo kyombe gose the National Election Conference yakorekana terit korigoro nigo bono koruchinsemo chiricha European Union abaigo British government nigo banyere ko bagosaba ekyombe kye kokora egasi yabo ase enchira endunge baigo Supreme Court umona chiki no Supreme Court njoki ndungu niganyata ko bakagokwana litkorigoro abasa tebetebuna nigo barachiko eneke bana chire ebina birororo bi ebina emeronge tatono yomo ebibya nyalita ko babiko eneke wachinga kichiri cyobo cholyo boke bwibya mabwale konya bwakolekanete nigo omunyakero ko wafula chebukati anyale ko bakagoteba niga aete abaliki bamangana libaga lyoko ligerelia obocholi obonene bole bose lakini mbali ko chikonyara ko bakoirurukia amangana ayo ekyagera nigo arachikonyara ko bakako yatangasa ere omonyene otaka kwenyorera amangana ayo asobo imena bokoligerelia page ya gatano na limo ingosa ase page ya gatano na kabere nigo muliki be gazeti iyo hanyare ko bagakumulikera chingwana cha bene chenyate ko bachiko korekana litkorigoro abo ase Johnson Sakaja nabayigo Paul Kapigade na barwanere bande bakorerekero kyo governor ime county ya Nairobi ase litkorigoro banyate ko babakoerera na raibara chikonyara ko bagoikerania ase county yum inyora county ya Nairobi nero ebwate abantu 1 milioni 4.39 million ase county yo ase banyale ko bakoro kinga nero ebwate abakichikura abange korende Johnson Sakaja na bigo Paul Kapigade banyata ko baba ko borania amabori ase Paul Kapigade are ko mote bitabwati certificate cha ego se degree ya nigo erefek korende nigo banyata ko bago kwanera amange ase barachikoeneki
ningo orachikoira ekirgo kyo bogavana ase county eyo magega ya Anne Kananu gosoka korwa ase obisi inyora Anne Kananu niganyete kwabaga koire kirgo ekyo ekero Mike Mbuvi Songo anyete kwabaga gokorerwa impeachment kogotaka gwesomera amang'ana ayo asoweme nabakoenyera ase page ya 5 na 2 ingosoa ase page ya 5 gatatu nigondoche omuriki bwe gazeti yanyere kwabaga korigereria Secretary General Junet Mohamed ase gazeti yo asa boli ninki yakogera bakorangirwa egeikaro asa momochiri National Assembly Speaker Justin Muturi asa korangiria egeikaro kyo mubasakano yetaranyara koba gazeti dase gazeti ya Kenya niganyare koba kagoteba nginchote yobaranyara koba goikaransa ase gikareke ekiagera na matuka maketo atigairi tosoe ase obocholi obonene kwanyarira amang'ana yasowe na bakwanyarira gazeti yawe ya Daily Nation page ne ya 5 na 3 na baigo kienda Hekaro turigiti kwenda omotumo kumokeo tiganda kwero ikasebe J10 yemurikete buna na kiabaraye anene bali bakuriye ibiroge binene bensi yetu ya Kenya abaikiranete ose nigo bairwete gochikwenda kibino obochori ngokagana bole asenjira yo bwene no bwasyo kunande segdiri juwateka korwa keroto akor obochori korengana barabuni go baikiranete asensemeri yekyombe kyo obochori amone chimbe IBC asamaga chekya izisi aburi tukorigoro ekero bari gokwanda mangana amange igoro yobocho Electoral and Boundaries Commission na National Election conference ya korkarta sense meri ya KICC tukorigoro ekero abara yawe geta sense meyo bonds akini babere Ruto na Raila batumete abagwa Krish babo gose bali bako ba okoboko ekero torojina abara ibande wajakoya na maure mbai geta sense meri bakali irabuna nigo bara jikwena kyono morembe nkwene kiwole asense yaito ya Kenya karoto kwenda sobojol ekero akorire obocholi oboigo wajakoya litukorigoro na mocheti ebyombo gose abari mangana gose bali bakwiruka mangana karate yatebuna nigo barakanena nigo bakwa bali baigoro libagali saine kubwa ababande karate na media tuyekoregasi abasenjera yo bwene gose ba kiromondo libaga lisaine boigasi gaseti ine markerete igoro na kiumuraibwe kyamagyo diemrera murodinga obomo bwa simuro moja wa Kenya bachieta sensemeri ya Narok waiga kero yarukarnete buna Raila ni gaenda kurangeria igoro yogo jugotumia ere chesta iriengoro elio chitume kechonsi iriengoro ne kerero irikone kuro bocho nko kana bura senchira ya bene ko yakwana yuri tukorego ase town ya Narok ni gate buna barabuni go bato go semeria buna bojo bujiburo kore kana senchira yo bueno bwasyoku ekarate bune kyombe kyo bocho tigake kore kiro berbia asensemeyo boigo ni gate buna barabuni go semerete buna obomo bosimero moja nigobochikobwa chikura ase meronge 5 nebere asemia agateabuna barabo nigo berure na gateabuna ba Kenya nigo bari asomo bwasimio ra moja boigo ase bijini murgedena kim Ruto oyo koriye kero kyobrai bwense achieta sense meria Western neregu ya kireko kasate betia ba menyi bense meria Western buna watige state project buna bantu bari basugumene serikali ate abuna tigaba Kenya bachora barai bali baroche buna ngoba konya bale gochia samatuko alebosio nigatete buna ere asoma bwa Kenya kwanza na bawo chikwena kibuna ngosuki balense gochia samatuko alebosio nigagendeta sense meria karo chikoba matukata to asense mo ya Western ene ngaki abarai yabandete kwiriria chikura elia keroto kwenda sobo jorobone bu mwaka oyo igatuture ka sense meri ndi studio to kwirana ndo kwiru ka samagasiti nande to goteina rali agenda takoba ororo Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukororeria amang'ana maya igoro y'ebintu ao tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna, emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate bakery aito, yokoroseria emegati. Ebikoroto nigo tobuate bye chingencho ao, buna ebye skuru, cashews, chirabas, chi sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys ao chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisii Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guchia sebali batagite kwegera ububweni yabugo tumika imetegeke gusi aburukigwa bali yabubwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebali yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bale chi packages cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana nobukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongoli ya kabire gosoba kirisime asenamba enotibere isate noti sano na ibere naboko balikirali uko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Mbemano mwanju murekana nda kubwati murubiri bwensa kiwa no menekero da kuko murekera na gotebina na yara samba gaseti ye mambia boniga nyona na bokana otobwati asensemeri ye mitandao YouTube tonyara Ndizi TV News bakonya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News bagana boto tumere kerenker kyao otodenga na tubwati kwetera senamba ira seskini yao esenjira ya brongete tukwirani kwega samba gaseti asentu ndende ya kabiri nigomba te gazeti ya Daily Nation asengo murekera page 10 abasendo che omuri kibe gazeti
iyo anyare ko bagakumurikira engana ya Millicent Omanga asa anyare ko bagakoegwa edili ya fake ya 200 million iyo anyare ko bagakomoretera obokongu asa gatebuna nigo anyate ko bagako import ebinto koro chinsemo chirchense isiko asa anyare ko bagakomoretera obokongu atanyare ko bagakonacha ebango gose kere nigo yanyare ko bagekomubwate Be mano manju muri tiga nandi ngwira ni asega seti ya The Standard kero Frida nanda ko rasiba maji meta makubaro na rororo tiga ngwira ni ACPG 12 ga seti ya The Standard kero ndoju ne kyombeki ya IBC ni gobono kyanyarege komo ga said obubui bwa Petrus Kimei ebuno mugumen lebo mete mbare asense meyo ya kirijo tabwade mu rwanireri onde ori chikumurwanireri gose competitor asense meyo asebonere anyaririga ko ajigwa bisu no nyaririga kwira ekiroge kya asense meri ya kirijo buno mugumen lebo gose mu wakirisi wabasubati asense meri ya kirijo abu bono mogokera bwade na tabwa tondo kumwamererie yobone kyombegeri kyo bachoria managing IBC kero kinio kya mogasetiri bunanere omugumenere bwense meyo era nikakanyite ajigwa abishu bwego gati yabana barabu banyarire bakwenyorera obubuibwa bwango gati ya omwe ya mukuru wa sebunge LCC ward ye ensemeri ya Rafin ward ase county ya Baringo boigo na nere kurwa sensemo ya Gadiza Aden Abel abarabu banyarire bakoba ababui ase ogekakia bwango nyorobune kerota bwati ondo kwamereria ase kerogo nigayo ko chorwa gose nigoro mubui kerota bwate compete gose ondo kwamereria igobona abuni go baganyete litukuro liabolike elinde banyale bagoswase chobis bwikiombe kerikyo kerikia NCIC nigobono kyanyale kekoboria aba Kenya banyare bagotwara peaceful campaigns no mbali bakuriye ibirugo asense to ya Kenya likwene kimono morembe kwena tore ko cyase chikura tubwata ine gose tore ase omorembe ligo bateruna barabo nigo bakwene kimuna gose nigo babulya bana siasa gwitanga okwana chinkwana kiri cyanyale chiguturwani omorembe asense ya ito ya Kenya keroto kwenda ko asense meri ya Meru oyo koriye kerogo kiboga bana sense meri mitika dinturi nigo nera nyarire ga koigora manifesto yaye gose gosoka manifesto yaye eri kwene kibuna ngaki yakobole bamenyi bense meri bachikumwanjera komwe kerogo erinde anyare ka gosuka bosiwe kerate debuna niga bwata marama ya gochi ase ense meri ya Meru imitika dinturi nero te debuna nigo abwate amangana maya gochi ase ensemo yo ya Meru karongo gwero ga sebeji ya 14 nigo emorikerete ngaki challenges usinga kichanyarete challenges despite challenges yase amangana yobosalia sensitive ya Kenya terrorism inaki yanyarete keko korwa sensitive ya Kenya anene ekeromura ebwense Uhuru Kenyatta anyarete ga kobeke merobeli ya bene na gotingyo bolendia sense ya ito ya Kenya mangana yu igoro ye challenges ya terrorism na kiuru anyaraga akore meremo ya yebu ya sensitive ya Kenya muri kwa seti na muri kireta sebeji ya 14 erinde pwesomero manyenga ki obokoreri bwaba ase ensemeye ye serikali ya Jubilee nyuru murayi bwenze Uhuru Kenyatta erengo korale chintu ta chaibere nani ngo ndareka kone na bacho kama mosemira kinaro munyakero bwo mabwasi miro moja kolende kolenganiri chiko ngo korale chintu ta chaibere inde nera ende koratumuka buno murayi bwenze ya Kenya yo ndako somera mangana yu iyo nya soma sebeji ya 14 gaseti ne ya The Standard Frida ngete ndete ko irende wana ande nabo kwenda ne gaseti ya The Daily Nation okay ingoligeria page ya 10 ntware ko murikira engana ya Millicent Omanga uyokoranira ekirokyo bo women rep ime county ya Nairobi niganyata ko bagakoegwa edili korwa ase chinsemo chigo sekorwa ase sector ya Kenya Prison Services anyare ko bagako import ebinto korwa ase Cisco oniganyare ko bagako murikirwa ngakiatanyate ko bagagwa kana ebango ase obututukano bwanyare ko bakwenekirwa na kianyate ko bagakwerikia elietanyate ko bagagotumika ase ebiasari ebibyaye nigachagete ebiasari ebibyaye omotenyo kabere omwaka wechirubere na kianda asanyare ko bagako
goikora goikabonaga nigo ekiombe gia EACC Kenya riro kwa bage gokora obutuki nkiagerete Kenya Prison Services kikanyara kwa bage yekomwa gosege komwa 80% etenda yogo supply ebinto as a contract banyate ko baba go sign gotaka kwenyorera amange gwetera omugano yo o Millicent Omanga abo kwenyorera egazeti yago ya Daily Nation page ne ya 10 boigo as page yo ya 10 nigo omuriki bwe gazeti yenyere ko baga kumurikana county ya Mombasa na kia bantu banyate ko bakwenyorera chi title deed echichanyare ko bachikwene kigunga nchiri chekene ko batekana no monachi ekina oyo manyikante na sila mnyao niganyare ko bakagoteba nigo banyorete chi title deed eche asenchera etali endonge hanigo akobwaterani o montoyo mo oyo manyikante na obwate hoteli ya mugose mu bagani yomo omanyikante na Victor Oceanic Viewers eyanyata ko bagego transfer chi title deed korwa ase chi plot ibere echichanyata ko bachiko chiko medicals chiko ba na ba bwatani bande abo ba Nova Holdings na baigo Kaliste Holdings ase chinsemecho bona niganyere ko bakagateba obotukinigo bagendete na baigo chi title deed chinigo chigo chikoire nigo na baigo baligereria ase obememono baigo gingoso ase page 12 na baigo page 13 nigo moriki bwe gazeti yanyare ko bagakumurikira na kichisegi cyanyare ko bachikwane kigwa ase serikali abo ase abantu banyate ko bakonyora babwateraniri n'ekigasi arakabere eyu kagerera mbachiko kora buya ase serikali ya Kenya nigo baigo bamurikirite na Kinolden Haji na baigo George Kinoti na kingana yabo yanyate ko bagikona chirwa ekina ase obokoleri bwabo bwemeremo na kibwanyare ko bokoba baigo ase page 12 nigo muriki bwe gazeti hanyare ko baga kumurikira omorobelio OCBC ase chiseme niganyare ko bakagoteba nigo okurwana kwanyare ko bagoko enekigwa wetera omorobelio ase abantu bataranyara ko bakomanya ngaki omorobelio gokora emeremo na kiora chikoikeranigwa elinde aboroke banyare ko bako eneki banyare ko bako nyorera chiseme buna ebwenerete nigatebire buna nigo bono abantu babwenete gosome gose aborokigwa babwenete somigwa ngaki bakwe robelia asomorobelio yo OCBC linda kwa nekibuna banyere kwa bago ikerania ekero omorobelio yo nakyo chagete e plan ngaki em yo morobelio yo ninki yarenge bana nigo basabire o moteneneri bechisemi Professor George Magoa anyara ko bakagwe so ananigati na boigo korobelia na kobeka amarago asa kwa neki kera lingana usikera chisemi chanyalire koba chiko eneki gwa wose chikorawa asenchera endonge baigo ase page ya 13 nigo murikiwe gazeti ya murikerete engana ya Mike Songo na keke na Kenya tako bageko nacho ekera arenge omugavana we county ya Nairobi nyora Mike Songo bonega nigare korwandira ekergo kyo bogavana ime county ya Mombasa abwasanya tako bakagotangwa kubwatikana neki na kelia bwate chingaki arenge omugavana we county ya Nairobi ayona mange na bokwenyorera page ase gazeti ya Daily Nation page ne ya 12 na baigo page ya 13 ayunga irto mwajumuri na rarasa magaseti na mangari ntuko yakora nigo twago chute na kote buna na naliali ngoro no kwenyorere ko biya iri bwanjete gaseti bwanjete the standard the star the Daily Nation the people daily taivareo iri bwanjete ende bwesomere asobogari na mangari nge kyarantu gitiku ikasense meri counties konende na bwesomera sobogari twago chute ndu twago tebiri na naliali ngasa magaseti genyorere ko biya senjera yobogari bwesomere ekero endrede kutubwati ase murubili bwensa kibona mambia tetusio mia sense meri ndi studio ingoira nangoretera mangana maya ekero fulida endete kwere no mugeni bwedi tuko kari tukira chumaina botamto itwa kwanda bochenu boito manye munense ebwato bochenu gose bwate afya nige kogendere kyaro rwale to kore miremo igo fulida ngu yali yali nanjiti andi yali ni koretera mangana maya igo toska Ndizi TV Obwansu Bwomogusi
soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino bogokoroseria chikeki chia kerengencho aserigori ritariko goita ngorosi atore chikeki chemeyega au bunna chikeki chemeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egati cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao omwaka bw'ekiribu 2022 n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations bono umurubirio bw'ekyungu nigo gucyo kori bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere rasikaye engia gosebe. And you see what you do no what you are going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenusu cha butuko asugu cha komera na inche John Kebati asetuko barigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkogogusi na Kenya ngima tena hoteli ekero musani abrange kanyo kwa ekero muntu akugata bageni boye agota bingancho bingwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko ibunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo ububona tiritarike umurubirio bw'ekyungu asetuko nengia na kumanyikirenga Ndizi TV obwansu bwomugusi nande ne mabenge ngukware na semeze itu ya mangana mayeri nkomanyina raliali atwa gusangiriria nene kururi tukurigoro nankwanya nyoreta sense ya mona na sense zetu cyabo tuko nyanyora se mambi yaboniga ngukware ni karanso ikende tokwere togotebina ralia ya tugusansamerera se mambi yaboniga nyona na boko na utobwete sense mere mitandao YouTube tonyore Ndizi TV News bayo na boko to tweet @Ndizi TV News bayo kerengel kiano to kanyora wetira se namba irase skin ya go karanso ikende ngwerere hayomo na mange bana botambiriderane Brighton Makoli. Yakero jiskuru jeiguira sitamu ya kabire nigo mugwasiri wejisemi George Professor George magwanya ritekaoika ase skuru ya Kireri yigotuka si county Kisi asakwanirete ali serikali robireti gukora erikwene kwene kisemi ngosirugire asense yeito ya Kenya teturego kimugwasiri oyo anyaritheka okwana egeregeta sense meyo ya Kireri ase county ya Kisi. We are opening schools tomorrow. There is too much noise about nothing because the difficulties we are having at our homes in Kenya today are not specific for our country. They are everywhere. So mine, first of all, is to encourage parents
to take their children back to school and to pay as much fees as they can give there. Let us not start talking about the price of maize, because that price is going to come down. This government under His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta has imported maize, and so let the politicians not take this and take it to heaven. It is actually criminal to play with our children's lives. My charge and instructions to those in boarding schools is that I am sure the parents are going to pay fees that they can use to start looking after our children. I am very sure that within a month or so, the government will have ensured that the maize prices will come down. Even at the homes where the children are coming from, the maize prices are the same. So let us not toy with the well-being of our children. It's actually repugnant to any normal human being. In fact, I want to reassure the country today that this government that I'm serving is ensuring that even though we have started a new year, that capitation will be in school by Friday this week, both for primary school and secondary school. Now that capitation money is not toys, it is money which has the value. The Ministry of Lands has improved its processes. We now have most of the, like if you look at Nairobi for example, all the lands and titles have been put on GIS, and that process is going on. So you should not be afraid. I think the titling process has been going on, a sizable number. It cannot be nearly. It can't be nearly. That one is now a political statement. I don't belong to that section. Some of them across the country, they are a sizable number, and it is a process that is ongoing. The reasons are like this. Kenyans are chronic thieves of land, and you can take that to the bank. So there have been encroachments where people have developed school land, but what the government has done is giving us the real delineations. And if you have, for example, built a 10-story building in school land, we thank you very much, we shall take it for our children for the school. So that titling process is ongoing. We are in the process of ensuring, like I've told you, the titling, if you look at Nairobi, which is now complete, there are certain schools that have been encroached on, and we are in the process of recalling the titles and giving new ones. And if you refuse to bring the other one, it will be cancelled and a new one will be given. Are we together? This is a problem here. Unenjere ya moyo gosigeta bamenyibe county ya Kisii konyore chanjo ya COVID-19 gose konyore chanjo yogo kanya ebinyinyi bikorana kwebinyi bya COVID-19 ni gobono serikali usinyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital kubaterana na amrevamo ne serikali ya county ya Kisii bacha kirimo mobile clinic erikwenda kubona ngosegeta bara bamenyibe county ya Kisii konyora chanjo yumuriko itusara nyarangi ondita na ikaneta senseme yuna utware ni roboti rokubatia itakuwa imeanzishwa katika kaunti yetu ya Kisii. Endwari ya COVID-19 nigo yarorekanire komenteka asa matuka bwango iga magega ya serikali kwarorobya machiko yogotanga okwambekera kwebinyinye byo imense ya Kenya. Enyagitari nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital kubwaterana ne wizara yobachenu amone kaunti ya Kisii nebyombe buna Amref AstraZeneca amone binde byacha kyumurobelyo bwokorwa echanjo asaba menyi korwa asechi sub county au ime county ya Kisii asege kya matuko 10 alebosyo buna akwenekia Dr. Onkware yoro moteneneri bwobachenu ase county ya Kisii. Mobile clinic ye gototara SG sub county chetu Charles Kianda ne town yeito koira amarioga ya COVID vaccination ya sabanto tiagera obwero wa COVID badombororo pero county ya Kisii ya tware gose ya record case chiribisa na 500 na inde se vaccination campaign yeto targeted abantu chiribia 7 na team
so far abantu babaire fully vaccinated so banyorere chanjo chibere chiwenete n'abantu 200 nigo boigo agania abantu bonsi wesokia guchakira emyaka 12 goika emyaka 50 nomo gocha igoro elio gwetanga boigo kobwatia machiko alia gotanga okwambukira kwebinyinyi bya COVID-19 bunenchereyemo yo gwetanga bari bakore ko chanjo chibere ndongera ogeko kukusa ese sidani ya gatatu ene ya kane abaro bache ese clinic mobile clinic ese ochweta manore chanjo echinyakitari chetu chonse cheserikali echinchibwate vaccine nigo mobile clinic eyo eraetanane ase chinsemo ao korengana nabo bisa binyagitari eyo ya Kisii Teaching and Referral abwasi babolire bamenyi bonsi be county ya Kisii wesokia na kwewe chanjo ilikuerenda na gwetanga kurwase binyinyi ebyo. Siku ya Alhamisi tarehe 14 kliniki yetu itaenda katika Umatoke Borabu kwenye itakuwa katika Rio Kindo boys and Omobera girls. Esindani yere safe na naye gotanga tonyora covid igo una okuna kungaini skogari n'abantu bande akerora arware owo takurwara yebwe. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Abana boda imeyo mojibo songo ni gabana be murunganirie bose be murunganirie oboruko borendi asense meyo ani gago jamaega yoyo mobo gosagano na gutegerwa chingo ma chintindi bono abanyakirubo bebyombe bya boda se county ya Kisii gababudia serikali county ya Kisii no boteneri bwe county ya Kisii anena sense me borendi kobaenda kirio borendi bwabo bigo ni gabasegetira bamwabo gotagendera nimirimo yabasense ngaki yabotuko irio koenda na korara ekeraro rino bosaga ni gobenda takwena kiwa asinsema aho ase county ya Kisii. Ngorokropata njeno machema ni ukopi ora ibwe town ya itu doje ngabara intore tageteti kuitutore wongo ngokwana iga tubuna bana boda ase sector ya boda busibore kitobwate totigutokorega asikiagera egasi gokorwe town ya itu gaiga 24 hours to gokorega asto tebiri lakini bono igesi to korigeria so yo minta abeta attack digari igako ba attack yange na police some 50 meters from police station alia sata kiri no ebengi ya itu ya Central Bank ebekire Kisii TV nchirororo nkigeta kogera investigation yekoru emanyambara bya babwate to monto ito mwana boda akagenda akachigo itu agaria monto yare utakurugusyo bogima bwae ngokurera bana boda baitoiga esa utoroje serikali teri gotobwatesia kamuranje tema gosieka mapema chikura chikoera toira ne biasara byaitu ngatwarenge Asamaria tango Thomas Mosota mocha stage ya capital gento nayo ziko batayo na boda ba minto ba Kisii county ngima chinga kichibono tuikira matuka tutedia nge 28 kwenda chikura anja musieke ga saa 12 na ndo mondo ko bogoli manya mondo kikwa bogoli yakonyore customer kuru mwako yoga jate ngonya ko bogoli customer wetani nywe no gembo kwanyore customer ya kirigol sikwa yero kepat kumbe no bogoli mabwa goko denda mumanye simo ko bogoli customer na ndesieke ga mapema no mondo ko bogoli na bokoligeri nayo mondo mo kwana nera ko mondo ote gusino gembo kumoira siringi 500 agota birio kagenda kuraligereri to base kwa yera chibesa obe ko bogoli mabwa sabe asenga kibne bondo renga giechikura tema mora bantu moko bogoli ne chinsa sieke ga saa 12 no mondo ko bogoli chiruti chiaro tanare titikana Pamomo bwasi miura moja ni kubagendrete ni chikampeni na kuyakiri kukasensemo ya Narok ekero bara itunu muraibikia magyo mrera murodingo yokwirukia bendere yo mbwasi miura moja na ndo bwate kirenga kioko choruna ba Kenya ko murayo gatano bwense ya Kenya kukwana senseme yo ni ko bali etichira bara chukorera ba Kenya na watabuna omubwasi miura moja na ubwata maramaya na bara chukubukiri birengo byo uchumi ya sense ya Kenya saurte bamenyina tebawasire na kwena kibana raira murodinga ngo baro murai ogatano bwensi ya Kenya. County ne ya Narok.
ase siasa chiobomo bwa Azimio la Umoja One Kenya chiabwatainse. Chikora wano yoko irurukia bendera yekerogo kyoborai wense wetrase obomo bwa Raila Odinga nigaria ira yogo chego ikirania magendro au ayora tobuya asomo menyi uwe kaunti ya Narok. Tumesema tunataka kuleta kichinjio hapa Narok. Sawa? Pale ambapo hizo ng'ombe zitachinjwa na mtapata pesa mingi sana kwa hiyo ng'ombe zenu. Alafu nyama itapelekwa Nairobi, itapelekwa mpaka Ulaya. Sawa? Ile mabaki kama ngozi ile ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kondoo, tunajenga mtambo hapa ya kutengeneza leather. Omuraiwe kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka uyo mwakireko ko Raila nigagania bananchi ko bachora baraiba marora maya abo barareta maunchorero ya magendro imeyense ya Kenya. Sasa ni lazima tufikirie sana kama wananchi wa Kenya na tutofautishe baina ya viongozi walagai na viongozi ukiongozwa na Raila Odinga ambao wanapenda nchi yao, wanazingatia umoja wa wananchi wote. Chinga kiechio igo Kalonzo nigaine keria bamenyi benseme yobuna obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya mbuche ko bwatania aba Kenya bonsi. Hakikisha kwamba Wamasai na Wakenya wote wanaishi kama jamii moja ya Azimio la Umoja. Abaraibande abo barabwatani ba Azimio korwase kaunti ya Narok nigo bateba muna nigo barachi kumubwate Raila asibamuganie ko bainyora chinga kibaraswe asoborai. Baba, tunafurahi. Kile ambacho sisi tungetaka kusema ni kwamba hawa watu wote ni thibitisho la mapenzi kwako na kuhakikisha kwamba kura yote ni yako. Mimi naomba Wamasai wote tuhakikishe ya kwamba hakuna kura hata moja ambaye itaenda kando ya Raila Amolo Odinga. Naomba pia wachague Azimio kutoka juu mpaka chini. Hawa watu wanataka baba, wewe ndio tegemeo lao. Wewe ndio tegemeo ya jamii ya Masai. Wanajua wewe ni mtu wa haki na wewe utasaidia kwa yale mambo ambayo imefanyika. Abara yabo nigo bagendereria siasa chiabo asense meyo ya Narok West meye kaunti ya Narok ekero bagenderete kuboria kubwatsiwa asobo chorio bonene bwo mwakoyo. Goripotere taseni kia Ndizi TV eriotariane Evelyn Osero. Woigo bomo bwa Kenya Kwanza ubukora wano yokurigero gwetera ikiama kia OUDA William Ruto oibigoro mokonyi bomurai wense nigo barenga sensemo ya Western ekero bandete gwa kirekuko na komoyu murai we kiama kia ODM Raila Odinga sibatete buna obutuki bokobwatiwa obutuki boko jabwa bwatu kwa sense itu ya Kenya buna ngotanga ine ase chikura chumwa ko yoiga nigo bore ububori moti turegwa akimuri kito ondie kisaira twari ndio oroboti rwa senjera ayobikirana. Ekero amatuka 25 oka atigaire eri tochigosoa asobo chorio bonene ime ya Kenya abana siasa ao nigo bagenderete gotarira chinsemo ao ime yense ko basaba bana inchi chikura. Abamo bwa Kenya Kwanza lero nigo bwe tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na campaign, ati wamepaki na mambo mawili. Wamebaki na fake opinion poll. Kazi yao ni kwenda kuchora opinion poll. Wao sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Waacha kutusumbua na opinion poll. Wananchi wa Kenya wako tayari kuamua tarehe 9 mwezi wa 8. Boigeo omuskeruto nigaba enekiria bamenyi abubuna nache ko bakeria magoli ebintu byengencho ekerara chore gochekora ense ya Kenya. Agenda yetu namba 1 ni kupunguza gharama ya maisha Kenya hii. Watu wengi wanahangaika. Watu wengi hawawezi kununua chakula. Bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, mambo mingi imepanda. Ni kweli ama si kweli? Abara ikorwa nseme yo bakoragwa no mubungo Kimilili Didmas Barasa nigo bona ba mochirie serikali ya handshake asikeria bagoteba basinyure gokeya magori echindagera mona moyo. Kwangu Kimilili gorofa nimejenga sijajenga. Wenu amejenga ama hajajenga? Hajajenga. Barabara iko sawa ama ni mbaya? It is in this regime ya handshake ambaye sisi kama Waluya hatujawahi kula ugali na korokoro ya shilingi 250. It is this handshake
ambaye mbolea imepanda, hatuwezi panda mahindi tukapata chakula. Ndiye Kigisairo, Ndizi TV. Ayuna na korene asimambia boni akorende nyira na chikora gachinze isano ibiri jambaso nchikonyora yo mona mange bunaenda kwateka mina isiko ya usino ko bona enda kubwati Ndizi TV nero bwansumo usi imirobiri ne menge tubwata asiritko ikotomba chako yerilia egeresko moja ni goretirwe amange iliane Brighton Makoli. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Soa asumutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'umuguzi. Umurubrio bw'emisa Jumapili. Onye toikiranitie misa. Omwancha omurigereria Ndizi TV obwansu bw'omugusi kabamo na inche kila Jumapili asomoroberio bwa emisa Jumapili togochakira chinsa 11 mpaka ensayamo tigatwegokie asamatera yogo kunenkoro ringa na ryugo sigeta tosome ringa na Nyasae tweriganie alafu alitwegera litukerio tonyale kuyabwatia chinga kichonsi aseigo na bariganirie kila Jumapili gochakira chinsa 11 chia Maragoba goikenseyemo kire Jumapili na Joseph Mokogoti ime ya Ndizi TV. Inyura nemisa Jumapili gochakira chinsa 11 baka enseyemo ya Maragoba tomocha koba amona Ukia jangu Bwana, iwapo kinatosha na kutolea leo, unipokee Bwana. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao na boigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut asenamba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo kolera chigosori. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri Nyasae ari mutundika
kuri chombezi yatigere nae gorwari enche bana ndwari tuli kwemanya elibona na nkubena yani nali kogenda on kiro monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo gusiyende nakige kogera asumurubirio onayeteire nigo tugutarira abaminto bali beteire amangana ao nayaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba naboigo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke kumnisano chiamogaso orogendo wichi kilomita chintambe nigoro tagito kweroberia utarachaka buyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesabaria yobonchoria nigo tokuriria inakie kerengererio kegunchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo kolentera abantu balia bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao nabono nigo bagendrete gusukabusyo umerana nere kira ritukolia la misi inseye muninsu ya marokoba naboigo mwiroro rituko ya Jumatatu chinsa isanu neibere chiamogaso asumurubiliyo wesabaria yobonjoria ime Ndizi TV Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics chogutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika chuko belia mache DVD players chi machine chuko gingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kero muntu nabwa abantu baitona kiboneze abeire wogochi como subate yo bacha bonsi wogochi como subate yo bacha bonsi mwaso akonye kinywaji sawa kweli mwaso akonye kinywaji sawa kweli musubate yo kwarangerete yo goteje musubate yo kwarangerete yo goteje ababonsi mbasubati bamito ababonsi mbasubati bamito ababonsi nabakoyo ba esoda ababonsi nabakoyo ba esoda mwaso teri machaka kurangeria soda mwaso teri machaka kurangeria soda soda yacha machaka kunywa mito moiwe soda